Вежарий, хьагул белчхьана дӀайолор ю вай, иншаллах. Нормально связь хилийта лаьа, связь хуьлийта со вац бакъдерг дийцича. И сан кара хӀумаш дац. ДӀадаханчу дарсехь вай хьахийра ниятех лаьцна. ТӀаккха ниятех лаьцна дуьйцуш долу хьадис а, тӀаккха еш йолу Ӏамал иза АллахӀан дуьхьа хила езаш хиларх лаьцна. Иштта эцу декъехь хьадогӀур ду вай хӀинца кхин дӀадоьдуш долу цхьадолу хьадисаш а. Цундела, иншааллах, жимма собар дина дӀадолор ду вай хӀара. Хаттаршна жопаш луш хан тахана делкъан яра вай. ТӀаккха тахана, иншааллаху таӀала, кхидӀа дӀадоьшур ду вай, вай долийна долу жайна Риядус-Салихьин олуш. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت. Бусулбанийн нана йолу Умм Ӏабдуллах, Ӏабдуллах нана Ӏаишато дийцина. Ӏаишато элира. Кхузахь Умму Ӏабдуллах аьлла. Ӏаишатах Умму Ӏабдуллах аьлла. ТӀаккха Ӏаишати кӀант ва воцча. То есть вайн ма-хаъара, Ӏаишати цхьа доьзалхо вацара, хилла вац. Цунах Умму Ӏабдиллах хӀунда аьлла, то есть и кунья хӀунда аьлла цунах. ТӀаккха стагах, масалан, Абу Хьузайфа, Абу Фулан, Абу Ӏиллан олу. ТӀаккха зудчух Умму Ӏабдиллах, тӀаккха Ӏабдуллах нана. Цунах, масалан, Хузайфи да. И цунах Ӏарбо маттахь куньятун олу цунах. И кунья тилла мегаш хилар гойту вайна, стеган доьзалхо вацахь. Не обязательно цунна цхьа бер хила дезаш ду, цунах, масалан, Абу Халид ала, я Абу Мухьаммад ала, я Абу, цхьа суна кхидӀа, масалан, ала. КӀант вацахь, цунна бер дацахь а, ала мегаш ду иза, куньят яла мегаш ю. Ӏайшас элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: يغزو جيش الكعبة, цхьа эскар КаӀбате тӀелата арадер ду иза. فإذا كانوا ببيداء من الأرض, уьш Макка, Мединат юккъахь ю, цхьа меттиг Байда олуш йолу. Эцу метте кхаьччи, يخسف بأولهم وآخرهم. Уьш лаьтта бухур бу. Латтано дӀакхоллур бу и нах. Лаьтта бухур бу уьш. Церан хьалхарниг, тӀаьххьарниг ша верриг. قالت, Ӏайшата боху, элира: قلت يا رسول الله, хӀай Делан элча, كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم؟ ХӀай Делан элча, уьш хьалхарниг, тӀаьххьарниг, уьш ша верг лаьтта буху муха хир ву? Царна юккъахь йохк-эцар лелош болу нах хир ма бу. ومن ليس منهم, царах воцург хир ма ву. То есть тӀаманна араваьлла воцуш верг хир ма ву цу эскар юккъахь, эцу меттехь нисвелла. Иштта. Уьш цу бухур бу, эцу лаьтта буху аьлла. قال, пайхамар элира: يخسف بأولهم وآخرهم. Церан хьалхарниг, тӀаьххьарниг ша верг лаьттано дӀахьошур ву уьш, лаьттано дӀакхоллур ву уьш, лаьтта бухур бу уьш. ثم يبعثون على نياتهم. Цул тӀаьхьа церан хӀора а хьалагӀаттор ву шен нияте хьаьжжина. Шен нияте хьаьжжина хьалагӀоттур ву хӀора а. ХӀокху хьадисо гойту вайна, ният, хӀора адам шен ниятца хир ду. Эцу эскаран КаӀбатан тӀелата веанарг, цига тӀом бахьаш вогӀуш верг, иза шен ниятехь хьалагӀаттор ву. ТӀаккха цигахь шен йохк-эцар нисвелла, иштта эцу меттехь нисвелларг, иза шен ниятехь хьалагӀаттор ву. Эцу меттехь нисвелла цаьрца цхьаьна а воцуш хилларг, иза а шен ниятехь хьалагӀаттор ву. ХӀора а шен нияте хьаьжжина, къематдийнахь хьалагӀаттор ву АллахӀ Дала. Вай товр дӀадийцина, дӀадахарчу дарсехь вай дийцина долу хьадис тӀечӀагӀдеш ду хӀокху маьӀно. КаӀбат тӀаьхьарчу заманахь дохор долуш ду и КаӀбат. ТӀаккха Эфиопера нах и дохор дерш керста хир бу аьлла а ду. Цара дохор ду и шайна. И КаӀбат, цунца тӀом бан гӀиртина нах шайца цхьана хенахь, масалан, Абрахьа олуш волу Йеменехь хилла волу паччахь. Ша насрони хилла ву иза. Эцу КаӀбате нах дӀа а оьхуш, и даздеш, и дезаш ца хилла цунна. И КаӀбат дохо ара а ваьлла иза. Делахь а, АллахӀ Дала и КаӀбат дохо и стаг ара ваьлча, шен долу пийлаш эцна, слониш эцна, доккха эскар эцна дӀавахана хилла иза. Делахь и пил дӀадоьдуш ца хилла, цига тӀекхочучу хенахь дӀадерзийчи, эцу Макка чу доьдуш ца хилла иза. Вукху агӀор хьадерзийчи, де де дӀадоьдуш хилла иза. Цхьана дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкал тӀехь вогӀуш а волуш, цуьнан эмкал жима хала ян йолаелла-кх иза. ТӀаккха наха аьлла: «خلأت القصواء», аьлла. Иза элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал къасва олуш йолу иза дуьхьал яла йолаелла иза аьлла. Пайхамар аьлла: «والله ما خلأت القصواء وما ذاك لها بخلق». ХӀан-хӀа, дуьхьал юьйлуш яц иза, бах цо, шен эмкал. Иштта и амал яц цо хьаэцнарг. «وما ذاك لها بخلق». Иштта амал йолуш яц хӀара эмкал, бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа упрямиться деш хуьлу иза, цхьа йолу эмкалш санна. Иштта и гӀиллакх дац цуьнан, бах, то есть и амал яц цуьнан. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайба а тӀехьа тӀехӀоьттина, цунна доцург ца олийта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна ойла еза вай. Цхьана адаман доцург дуьйцу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкална и доцург цунна тӀехӀуттуш бах, и гӀиллакх, и амал долуш яц и эмкал. Делахь а, бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «بل حبسها حابس الفيل». Делахь и хьалха даьхкина хилла долу, хьалха заманахь и слониш, и пил, и сацийна волчо сацийна-кх иза, то есть АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Иштта и эскар а хӀокху хьадисехь дийцина долу, тӀаман догӀур долуш долу, иза а эцу лаьтта буха гӀур долуш ду. Хьалхарниг, тӀаьхьарниг, ша верг уьш цхьаьний. ХӀокху хьадисо кхин а вайна гойту, вон Ӏамал еш болу нах болчохь стаг хила везаш ца хилар. Эцу меттера гена вала везаш хилар. Мухьаллабс бах: «وفي هذا الحديث أن من كثر سواد قوم في المعصية مختارا أن العقوبة تلزمه معهم». Нагахь санна цхьа стаг вон хӀуманаш лелош болу нах, и Ӏеса хӀуманаш лелош болу нах, цаьрца царна и дӀахӀоьттина, шен лаамехь иза валахь, цунна а Ӏазап хир ду, цунна наказание йогӀу аьлла цхьаболу Ӏелам наха. ТӀаккха иштта Ӏазап хиларгахь, то есть АллахӀ Делан наказание юссучу хенахь, АллахӀ Делан Ӏазап, таӀзар дуссучу хенахь, Ӏеса йолчу меттехь стаг нислохь, иза эцу Ӏазапо дӀахьовшур долуш ву, и Ӏазап цунна кхочур долуш ду. ХӀара хьадис дийцина Бухарис а, Муслимс а. Цундела гуна эццахь эцу эскар юккъахьа, эцу эскар долчохь базар шайн йохк-эцар лелош болу нах хир бу. Эцу меттехь нисбелларш хир бу, царах боцурш хир бу. Ну, уьш а эцу латтано дӀахьовшур бу. Уьш а цу лаьтта бухур бу. Цундела чӀогӀа кхераме ду бусулба стага нах Ӏеса хуьлучу меттехьа цигахьа хилар. То есть шен лаамца эцу меттехьа Ӏар. ХӀунда аьлча царна Ӏазап дуссучу хенахьа хьо кӀелхьарвер ву аьлла, меттиг бац цигахь, хьуна а тӀекхочур ду и Ӏазап. Ну, делахь а, нийяте хьаьжжина гӀаттор ву, царна хуьлуш дерг хир дац хьуна къематдийнахь. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Элчано элира: «لا هجرة بعد الفتح». То есть, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа кхин хӀиджрат дац аьлла. Макка яьккхинчул тӀаьхьа кхин хӀиджрат дац. То есть, хӀиджрат дац бохург хӀун ду? ХӀиджрат дӀадаьлла бохург ду иза? ХӀан-хӀа. Маккара хӀиджрат хир дац бохург ду, хӀунда аьлча Макка уже Дарул Ислам хилла аьлла, толам баьккхинчул тӀаьхьа. Цундела цигара кхин хӀиджрат дийр дац, хьалха дуьххьара хӀиджрат Маккара Мединате ма дара. ولكن جهاد ونية. Делахь а джихӀад а, ният а ду. То есть и некъ а буьссина болуш бу. وإذا استنفرتم فانفروا. Нагахь санна шуьга арадовла аьлла кхайкхам бичи, то есть тӀехӀоьттина волу валиюл амр, бусулбанеха гӀуллакхана тӀехӀоьттина волу халифа хуьлийла иза, амир хуьлийла иза, цо арадовла аьлчи, فانفروا, арадовла боху. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойтуш дерг кхин хӀун ду вайна? ХӀо вай декъаца догӀуш ду иза, ният дуьйцуш ду. ХӀунда аьлча ولكن جهاد ونية боху. Иза делахь а, гӀазот а, дикачу хӀуманна ният хилар, иза даим долуш ду боху. ТӀаккха хӀиджрат дац бохуш дерг хӀун ду? То есть Маккара дӀа кхечу метте хӀиджрат дац бохург ду иза. Ткъа вуьштамма хӀиджрат долуш ду. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма-аллара: «لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة», аьлла. ТӀаккха тоба дӀадаллалц хӀиджрат дӀадер долуш ма дац аьлла. Тоба мел ду нахана юкъахь тоба дар, хӀиджрат хуьлуш ду. ТӀаккха: «ولا تنقطع التوبة حتى تخرج الشمس من مغربها». ТӀаккха наха тоба дар а, и тоба къобал дар а дӀадер а ма дац, малх малхбалехьара схьакхетталц. ТӀаккха керстанех мохк мел бу, хӀиджрат а хир долуш ду даима. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна, нагахь санна шайга арадовла аьлчи, арадовла бохуш дерг, то есть бусулбане тӀехӀоьттина волчу стага, иза урхаллехь волчо, бусулба а волуш волу, цо арадовла аьлча гӀазоте арадовла деза боху. Иза цхьа меттиг ю, гӀазот фард Ӏайн хуьлуш долу. ШолгӀа йолу меттиг: «إذا حصر بلده العدو». Иза махка мостагӀа веача ду. Иза махка мостагӀа веача, тӀаккха а фард Ӏайн хуьлуш ду иза. КхоалгӀа долу хьал: «إذا حضره الصف والتقى الصفان». То есть иша тӀаманна чуччабан кечбелла ши могӀа болчу хенахь, цигахь и гӀазот тӀедогӀуш ду цунна, букъ тӀе йиш яц цунна цигахь. Ши меттиг йоцучехь. «يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار», бо. ХӀай ийман диллина болу нах, шаьш керста нахана дуьхьал кхетчи, бакъаш ма дерзаде царна боху. «ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير». Амма цу дийнахь букъ берзийнарг, то есть ши могӀа вовшах кхеттачул тӀаьхьа, тӀаккха тӀаман меттиг позици хийцаррай, кхечу тобанна дӀакхетай, и ши меттиг йоцуш, вуьшта букъ берзабахь, иза АллахӀера оьгӀазлонца ма верзина иза юха боху. ТӀаккха цунна верза меттиг жоьжахати ма ю, ма вон верза меттиг ю иза. Иштта кхин цхьа меттиг ю, букъ берзо мегаш, нагахь санна мостагӀа вайла кхузза или шозза дукха волахь. ТӀаккха иштта йоьалгӀа йолу меттиг, гӀазот тӀедужуш йолу, Ибн Ӏусайминс боху, кхо меттиг хьахийначул тӀаьхьа йоьалгӀа меттиг ю боху. Иза: «إذا احتيج إلى الإنسان بأن يكون السلاح لا يعرفه إلا فرد من الأفراد». Нагахь санна цхьа герз ду бусулбанех. Эцу стагана бен и герз лело ца хаьа, масалан, цхьа современный герз ду, но эцу бусулба стагана бен и лело хууш дац кхин цхьанна, цунна тӀедужуш ду иза боху тӀаккха эцу хьолехь. ТӀаккха хӀара хьолаш стаганна гӀазот тӀедугӀуш йолу меттиг ю иза. Кхин а чӀогӀа инзаре я чӀогӀа цхьа меттиг ю хьахош Ибн Ӏусаймино. Иза коьрта меттиг ю иза, и дакъа дуьйцучохь. И гӀазот мича хӀуманна дуьхьа хуьлуш ду? Масалан, деш хилча. Иза АллахӀ дин дӀахӀотторхьама хуьлуш ду иза. АллахӀ дин дӀахӀотторхьама хуьлуш ду иза. لا لأجل أن يدافعوا عن الوطن لأنه وطن. То есть и гӀазот хила дезаш дац ахь хьайн мохк ларбархьама. То есть чисто для защиты Родины. Иштта хила дезаш дац иза бах. Хьайн беккъа хьан мохк бу иза аьлла. لأن الدفاع عن الوطن من حيث هو وطن يكون من المؤمن والكافر. ХӀунда аьлча гӀазот дар я тӀом бар эр ду-кх вай, или шен махкана тӀехӀоттар, шен мохк ларбар, иза керстанеха а хуьлу, бусулбанеха а хуьлу. То есть керстанаха а ларбо шайн мохк. Цаьргахь хуьлу и хӀума шайн мохк ларбар бохуш дерг. Деккъа мохк ларбар, цунах гӀазот хуьлуш дац. حتى الكفار يدافعون عن أوطانهم. Керстанаха а ур-атталла шайн мехкаш лардо, шайн махкана тӀехӀуттуш. لكن المسلم يدافع عن دين الله. Делахь бусулба стаг тӀехӀотта везаш верг хӀун ду, цо лардан дезаш дерг хӀун ду, АллахӀ Делан дин ду. فيدافع عن وطنه لا لأنه وطنه مثلا. Цо шен мохк ларбо, шен мохк бу аьлла ларбеш бац иза, ша цигахь вина, кхиъна аьлла. Цундела дац иза. ولكن لأنه بلد إسلامي فيدافع عنه حماية للإسلام. Шен мохк ларбо цо нагахь санна цигахь бусулба дин далахь, хӀунда аьлча бусулба дин лардархьама. КхидӀа бах цо. Тахана вай Ӏаш долу хьолашкахь бах, вайн тӀе Ӏиттарш долуш долу хьолашкахьа нахана чӀогӀа коьрта ду адамна царна и дагатасар. Мохк маьрша баккхархьама, цунна хила дезаш дац иза бах даӀват. إلى تحرير الوطن, то есть за свободу Родины хила безаш бац, дац и гӀазот бах. Иштта и болу кхайкхамаш, уьш нийса кхайкхамаш бац уьш бах. Иза нийса кхайкхам бац бах. Вай вай дин ду лардеш дерг. ХӀунда аьлча вай махкахь дин далахь, бусулба дин далахь, и дин ду вай уггар хьалха даккха дезаш дерг, лардан дезаш дерг. Эцу ниятца хила дезаш ду иза бах. Амма хила дезаш дац иза мохк ларбархьама, тӀаккха я цхьа къам, цхьа национализм бахьана долуш шай иштта хила безаш бац и тӀом. Иза керста стагера а хуьлуш бу. Эцу тӀамо, иштта эцу ниятца араваларо цхьа а пайда бийр бац стагана. وإن قتل وهو يدافع بهذه النية فليس بشهيد. Иштта эцу ниятца и велча, иза шахӀид дан вац иза. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина, стага тӀом бо шен, цхьа национализм бахьана долуш тӀом бо цо, я ша майра ву алийта тӀом бо цо, я нахана юккъахь шен цхьа авторитет хьалаялийта тӀом бо цо. Царах Делан некъахь мила ву аьлча, пайхамара аьлла-кх: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». АллахӀан дош лекхадалийтархьама гӀазот динарг, тӀом бинарг, АллахӀан дош дӀахӀотта, иза ву-кх АллахӀан некъахь. انتبه إلى هذا القيد. ХӀокху дешан ойла е ахь, АллахӀан некъа тӀехь пайхамаро алар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀан дош дӀахӀоттар. Вот и ву-кх АллахӀан некъа тӀехь верг. АллахӀан дин дӀахӀоттар. وإن كنت تقاتل لوطنك فأنت والكافر سواء. Нагахь санна хьо деккъа хьайн мохк ларбархьама, хьайн мохк дуьхьа тӀом беш ву-кх хьо. ТӀаккха хьо, и керста, шу шина Ӏалашо цхьатерра ю. Иза а ву шен мохк ларбеш, хьо а ву хьайн мохк ларбеш. لكن قاتل لتكون كلمة الله هي العليا. Делахь а, хьо хила везаш волу хьал хӀун ду? Иза АллахӀан дош уггар лекхадалийтархьама. АллахӀан дош, АллахӀан дин дӀахӀоттархьама. ممثلة في بلدك, хьайн махкахь. لأن بلدك بلد إسلام, хӀунда аьлча хьан мохк бусулбанийн мохк бу. Цундела хила дезаш ду хьан и гӀазот дар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: ما من مكلوم يكلم في سبيل الله، والله أعلم بمن يكلم في سبيله. ТӀаккха муьлхха а стаг АллахӀан некъа тӀехь цхьа чов йина волуш волу, цхьа чов хилла волуш волу, муьлхха хӀуманца цунна и чов хилла, إلا جاء يوم القيامة وجرحه يثعب دما، اللون لون الدم، والريح ريح المسك. Къематдийнахь и стаг вогӀур ву, цунна чов цӀий юхуш хир ю къематдийнахь. ТӀаккха цунна бос а цӀий дуй, цунна бос хир бу иза. Цунна йогӀуш йолу хьожа, иза мискан хьожа хир ю. Ткъа элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь: ما من مكلوم يكلم في سبيل الله. АллахӀан некъа тӀехь гӀазот деш хилларг ву иза. فانظر, хьажа хьо боху, كيف اشترط النبي للشهادة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха бехкам хӀоттийна стагана шахӀид хила? أن يكون الإنسان يقاتل في سبيل الله. Стаг Делан некъа, АллахӀан некъа тӀехь хила везаш ву иза, тӀом беш. Цундела стеган хила дезаш дац тӀом а, гӀазот а бохуш долу хӀума мохк маьрша баккха. Яккха цхьа цел и йолуш. Амма цунна цел ялахь мохк маьрша баккха, цигахь бусулба дин дӀахӀотта. Я бусулба дин лардаьлла. Иштта эцу Ӏалашонца делахь нийса хир ду иза. Амма беккъа мохк паргӀат а баьккхина, цигахь, масалан, кхидолу керстанех санна дахар хаьржа, эцу маьрша баха уьш лууш балахь, цунах цхьа а гӀазот ца хуьлу. Масалан, вай хьалаьцчи, тахана цхьа правитель дӀа а ваьккхина тӀоман, цхьа кхиниг и санна волуш волу тӀагӀут дӀа а хӀоттийна, изза законаш царний хьукам дийр долуш волу, аса хӀара вукхул а дика ву аьлла. Ма хийцалуш кхин ма доцуш, цунах хуьлуш дац и гӀазот. ДӀабаьхчи, тӀагӀут дӀаяьккхичи, кхин тӀагӀут йиъчи дӀаяккха йиш ю изза. ТӀавагӀийта хила безаш бац. АллахӀан дин дӀахӀотталц. И ду и гӀазот бохуш дерг боху Ибн Ӏусаймина. АллахӀан некъа тӀехь, АллахӀан дуьхьа иза гӀазот хилар. Беккъа мохк паргӀат баккхар дац иза. Я беккъа мохк ларбар дац иза. И мохк ларбар АллахӀан дин дӀахӀотта. И мохк мокъа баккхар, маьрша баккхар АллахӀан дин дӀахӀотта. И Ӏалашо хила езаш ю, боху цо, бусулба стеган. ТӀаккха хӀокху хьадисехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.